Txiv ntxawm deev nyab nkag tag ib ya, nyab hnov los nyab thiaj muab txiv ntxawm khawm khov khov zoo zoo nyob. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Paj Tshais Naum. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab los mus ntsib nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li zaj ntawm no nws kuj yog xa los ntawm ib tug niam tsev thiab. Tus niam tsev no nws kuj yog nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Es yog li ntawd ua ntej kuv yuav los tham los yog yuav los tawm suab rau zaj ntawm no, kuv kuj yuav los ceeb toom rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas nawb mog. Zaj ntawm no yog ib zaj yuav tham los mus rau txoj kev niam txiv saum lub txaj lub chaw xwb. Es yog hais tias koj xav tias koj koom tsis tau no los xav los mus rau lwm zaj ho los koom tau no los los koom nrog rau kuv. Thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb yuav coj tau nej los mus pib thiab ho los mus xaus zoo li cas. Tus me niam tsev no nws kuj hais tias, kuv yeej tau mloog neej neeg dab neeg sib daj sib deev los ntau ntau txoj lawm, tiam sis mas zoo li tsis muaj ib tug hais yog kuv zaj los yog tsis muaj ib tug es yuav thooj li kuv. Yog li no kuv thiaj li txiav txim siab muab kuv zaj no coj los mus tham. Es kuv yeej tsis tau xav tias yuav tham ua leej twg tug nawb mog, tham los ntawm kuv tiag tug xwb. Txawm yuav raug rau lwm leej lwm tus los thov nej sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab vim kuv tsuas yog tus los sawv cev tawm suab xwb. Tus me niam tsev no nws hais tias, kuv yog ib tug ntxhais yug nyob rau hauv tsev neeg txom nyem, thiab tab sis xwb txom txom nyem kam noj kev haus los haj tseem txom nyem niam txiv txoj kev hlub. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm yuav hlub kuv npaum cas los nkawd yeej qee zias nkawd ib txoj kev hlub mus hlub rau tus tod lawm. Ces kuv yog tus ntxhais nrab ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb, yog li no kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev hlub kuv thiab nkawd txoj kev ua zoo rau kuv, ces kuv yeej tsis mam mom lub txhoj thiab los mas, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais rau kuv hais tias yog kuv yuav tos nkawd txoj kev hlub xwb ces lwm hnub seb kuv ua lub neej zoo li cas tso. Yog tias kuv ua lub neej ua rog pes dig xwb ces nkawd tsis muaj kev cia siab, ho yog tias kuv ua lub neej zoo ces nkawd mam cia siab. Sim neej no ua rau yus tu tu siab tshaj plaws li na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv yog ib tug ntxhais thaum me kuv muaj muaj mob ces kuv lub hlwb tsis tshua zoo. Ces kuv twb muaj 6 lub xyoo los kuv hais lus mas tseem oj thiab uv xwb mas kuv yeej hais lus tsis meej kiag li. Ces yus nyob yus yeej tsis tau txais yus niam yus txiv txoj kev hlub, tsis hais thaum me los txog thaum loj los yeej ib yam nkaus. Ces dhau qhov ntawd los mus ces yus mam li loj hlob, kuv los muaj thaj tsam li ntawd 14 rau 15 lub xyoos. Ces kuv niam yeej los hais rau kuv tias, me ntxhais, yus loj loj yus puv puv zoo nkauj li no lawm, yog hais tias tsis muaj txiv neej kam yuav yus xwb, yog muaj txiv neej yuav yus no los kav tsij mus yuav txiv nawb mog. Tsam tus yus xav yuav, yus xav ua lub neej, ces kav tsij mus. Ho lwm hnub yus nyob nyob yus laus tuaj lawm es yus xav xav mus yuav txiv es tsis muaj tus yuav yus, tus yus xav yuav los luag tsis yuav yus nawb mog. Ces kuv niam txawm hais li no rau kuv nawb. Ces kuv thiaj li tham hluas nraug tham hmoob, ces txawm ua los nyob rau lub xyoo ntawd, ces kuv txawm los mus tham tau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawm no nws yog ib tug hluas nraug uas ua hauj lwm tsav tsheb rau nram Suav xwb. Thaum lub sij hawm nws ua hauj lwm tsav tsheb rau nram Suav zoo li no, ces nws kuj hais rau kuv hais tias yog kuv kam yuav nws los kom cia wb sib yuav. Ces nws txawm hais li no rau kuv nawb, ces kuv tias, ub, txoj kev yuav sib yuav yeej tsis yooj yim, tiam sis mas yog koj xav tias koj yuav tau kuv no ces cia noj peb caug tag, tawm plaws lub xyoo tshiab, tawm plaws lub ntuj tshiab wb mam li sib yuav. Ces nws txawm hais tias ua li ntawd no ces nws kuj tuaj nrog kuv nyob ua ke thiab zoo li nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus na. Vim hais tias nws yog ib tug tub nws muaj niam xwb tsis muaj txiv lawm. Ces wb txawm ua ua nkauj ua nraug tawm plaws rau lub ob hlis ntuj, qhov twg los nkig nkwb nkuav tshav ntuj nrig xwb. Ces wb thiaj txiav txim siab los sib sau sib yuav sib qaws los ua lub neej. Thaum wb los sib yuav sib qawv ua lub neej los ua niam txiv nyob zoo nkaus li tias nws yeej hlub hlub yus, yus yeej hlub hlub nws. Ces wb los sib yuav ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mas muab kuv muag tuaj nthi rau kuv tus txiv no na. Kuv niam nkawd hais los nkawd hais kim kim thiab nkawd hais tias, nim no ua cas pheej yuav tsis zoo nqi. Ces nkawd sau kuv nqi taub hau los sau tag tag ces ua rau peb noj rooj tshoob no tag. Ces kuv tus txiv tias koj niam thiab koj txiv nkawd mas nim ua cuag nkaus li wb sib yuav wb tsis muaj txoj kev pab nkawd lawm. Es nim no nkawd nim hais tub nrho li ntawd rau wb, es zoo nkaus li nkawd nim tsis xav pom txog wb txoj kev sib pab kev sib hlub sib hwm li. Ces kav liam. Ces kuv los mus yuav tau kuv tus txiv ces nws yeej tsis kheev kuv tuaj xyuas niam tais lawv li. Ces tsheej ob peb lub hlis kuv niam lawv hu xauv tooj ces kuv mam li coj kuv tus txiv wb mus ib nyuag zaus xwb. Ces kuv yeej hais ncaj tias yus nrog luag nyob ces yuav tau yooj luag. Tos luag tej laus hais tias nyob luag ntuj ces yooj luag txuj, nyob luag tsev ces yuav tau mloog luag no los yeej muaj tseeb. Ces kuv txawm nim no txiav txim siab thab niam mus saib kuv niam lawv li os, ces kuv txawm nyob nyob twb tau tom qab no ces kuv mam los muaj kuv tus me nyuam. Thaum kuv los yug kuv tus me nyuam tau los kuv yeej tsis qhia kuv niam lawv li thiab vim yus yeej tu tu siab thaum me los txog thaum loj thaum laus li no lawm. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd txawm hnov tias kuv los so ces nkawd thiaj ev tau muaj peb tug qaib thiab ces nkawd ev tau ib daim nyiaj Hmoob tuaj rau kuv. Ces kuv niam nkawd mam tig loo los hlub yus vim tias kuv yuav tau kuv tus txiv no, nws txawj txawj mus khwv nyiaj ces yus yeej tsis tshua txom nyem nyiaj siv. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd mam li pom tias ua neej nyob txhob hlub tus uas yus xav hlub tag tag xwb, vim ua neej nyob taw tsau tsis pom tom ntej no ces txawm hais li ntawd. Ces dhau qhov ntawd ces kuv twb los nyob, kuv twb los yug muaj tus me nyuam thib ob lawm. Thaum kuv los nyob nyob muaj tus me nyuam thib ob ces kuv tus txiv mus ua zog tsav tsheb, ces kuv kuj tsis paub tias txhua leej txhua tus txiv neej es lawv mus tsav tsheb ces lawv yeej tham hluas nkauj li no los yog kuv tus xwb. Ces nws txawm tawm tham hluas nkauj lauj, tawm tham hluas nkauj ces kuv los tau tus me nyuam thib ob no muaj li 11 lub hlis xwb. Ces nws tham tham hluas nkauj ces nws ua rau yus lub siab lub ntsws puas puas rau nws lawm. Qhov yus lub siab lub ntsws puas rau nws li no mas twb vim yog yus muab hlub muab khib nws dhau lawm thiaj li ua rau yus zoo li no tag. Ces nws mus tham tham hluas nkauj ces qhov kuv tu siab tshaj plaws ces yog hmo ntawd. Hmo ntawd ces kuv tus txiv nws txawm los nrog kuv wb muaj txoj kev niam txiv sib daj sib deev sib aim saum txaj chaw. Ces nws txawm hais tias nim no nws mob mob plab tas zog es nws thiaj los tsev. Ces nws los txog tsev ces nws lub plab kuj zoo lawm ces hmo ntawd wb ua niam txiv ces nws cia li hais li no rau kuv na: Ub, koj niam, ua cas koj lub me paum no es khoob lug xwb na? Koj es nyuam qhuav yug ib tug ob tug me nyuam no xwb es koj twb zoo li no lawm. Yog tias koj tseem haj yuav yug coob ntxiv thiab es koj puas zoo ua lawm mas, puas zoo ua zoo yuav lawm mas? Ces kuv tus txiv hais rau kuv tias kuv nim zoo li no li tod lawm ces kuv tu siab, kuv hais tias koj txiv, kuv lub plab txaij tag los vim koj yog tus ua txaij, kuv qhov txhia qhov chaw puas tag los vim koj yog tus ua puas xwb. Es yog vim li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv, koj yuav ua kom kuv tu siab rau koj los yog ua cas? Ces kuv tus txiv hais li no na, kuv hais tsis hais qhov tseeb no mas, zoo li koj mus cuab phiaj rau tom tej xyov puas muaj leej twg ua koj, puas muaj tus kam tsoob koj lawm as. Ces nws hais lus khib kuv tas zog ces kuv tias txhob los hais cov lus saib tsis taus kuv li ko na. Nim no txawm koj hais li ko rau kuv los txhob hais li ko. Ua neej nyob, yog yus coj zoo lawm ces yus yeej yuav tau qhov zoo xwb, ho yog yus coj tsis zoo ces txawm koj yuav ua zoo los yeej tsis tau zoo dab tsi. Ces txawm sib hais sib hais li ntawm no, thaum uas kuv hais li no tag rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv wb cia li tsis sib ua lawm na, wb cia li tsum li ntawd los li lawm xwb. Txij lub sij hawm ntawd los kuv tus txiv tuaj mus tsav tsav tsheb ces nws yeej tsis los tsev li lawm, ces wb yeej ua tau vaj tau tsev. Ces nyob rau ib hmos na, ces kuv ob tug me nyuam no tsis tshua xis naj, ces kuv tau hu xov tooj rau kuv tus txiv hais tias, Koj txiv los mas los, los tsev me nyuam tsis txiv neeb es los nrog kuv saib me nyuam seb los muab hu plig rau me nyuam tso. Ces kuv tus txiv hais tias, Ntuj, tej niag teeb meem me li ko xwb cas yus tsis ua yus mas, es yus haj tseem cia lwm tus los txiav txim rau yus thiab. Koj twb nyob pem ko na, qaib los muaj, mov txhuv txhua yam los yeej muaj, koj tsis ua koj xwb. Kuv tus txiv cem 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 kuv li no, ces hmo ntawd kuv thiaj li mus hu tau peb niag txiv ntxawm na. Kuv hu tau niag txiv ntxawm uas nyob rau ntawm peb qab tsev lawm nram hav zog lub tsev thib ob nrad xwb. Ces nws txawm tuaj hu plig rau kuv ob tug me nyuam thiab, ces hmo ntawd los hu niam pog lawv kuj tuaj nrog wb noj mov thiab. Thaum niam pog lawv tuaj nrog wb noj mov, lawv tuaj nrog wb nyob, lawv tuaj hais lus rau wb, peb kuj noj hmo tag. Noj hmo tag ces nim no niam pog lawv mus tsev tag lawm os, ces kuv pheej tu tej lauj kaub tais diav, me nyuam los kuj tsaug zog lawm. Ces kuv tu tu lauj kaub tais diav ces yeej tsis tau kaw qhov rooj na thaum no na. Ces me nyuam los me nyuam kuj tseem noj mis thiab, ces yus yuav tau ntsaub yus lub xub ntiag xwb, ces thiaj li yuav tsaug tau zog ces nws txawm quaj. Thaum no ces nws txawm quaj ces kuv txawm tau nim no mus muab mis xwv nws ua cas kuv yeej xav tias tej zaum txhua leej txhua tus niam tsev lig lig lawm ces yeej zoo li no thiab. Yus los mus xwv me nyuam tsaug zog ces yus xwv me nyuam tsaug zog ces ua me nyuam twb tsis tsaug zog ces ua yus ci tsaug zog na. Ces kuv cia li tsaug zog lauj. Thaum no ces kuv cia li tsaug zog, kuv tsis nco qab tias kuv twb tsis kaw qhov rooj, kuv twb tsis tau tu tais tu diav tag. Ces kuv cia li tsaug zog, ces kuv nim no tsaug zog tas zog ces cas kuv pheej hnov zoo nkaus li kuv yuav hnov tsis hnov, pheej hnov dab tsi tshum tshum xiab nrees xiab nrees kuv lub me paum ne, kuv pheej hnov zoo li no. Ib pliag zog kuv rov qab tsaug zog kiag lawm, ib pliag rov qab hnov pheej nrov nploj nrov nploj nrov nploj no ces kuv txawm xav tias, Ab, cas zoo no ne, kuv tseem qi muag nti xwb os. Ces kuv txawm cia li cev loo sab tes los mus txuas kiag ntawm kuv lub me paum ua cas tib yav qau loj tsis loj, kuv tias, Ua, es leej twg na? Ces kuv mam li qw tib niag suab li no. Ces txiv ntxawm mam hais rau kuv tias, Nyab, ua twj ywm, nim no kuv muab kuv txoj kev hlub rau koj xwb, ua twj ywm. Ces kuv cia li hnov tias zoo nyob vim kuv tus txiv nws twb tsis los lawm. Nws twb tsis los muab txoj kev hlub rau kuv. Peb poj niam no ib hlis koj yeej tsum tau txiv neej thiab, yog tsis li ntawd koj yeej yuav tsis muaj kev kaj siab. Ces zoo li no xwb ces kuv thiaj li tau txiav txim siab hais tias, Ab, kav liam puam chawj, lub neej no txawm yuav zoo li cas los kav liam. Ces kuv cia li khawm nkaus txiv ntxawm khov khov, ces txiv ntxawm muab kuv xoom los lub sij hawm thaum txiv ntxawm muab kiag nim no txiv ntxawm rab qau coj los mus npuav nkaus tsij nkaus kuv lub paum, npuav nkaus txiv ntxawm rab qau. Ces txiv ntxawm ntsaj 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 ntsaj, txiv ntxawm tias, Ob, ob, no txiv ntxawm hais li no na. Ces txiv ntxawm tias, Nyab, cas yuav mus zoo ua luaj es sim neej no koj twb yug me nyuam tag lawm los cas tseem zawm qau tag npaum mas. Ces txiv ntxawm muab kuv ua ua, muab kuv xoom ceev, ces ua rau nim no txiv ntxawm cov me kua phev los. Thaum txiv ntxawm cov kua phev los tag li no lawm ces txiv ntxawm hais rau kuv li no na, Nyab, zoo aim zoo ua tag npaum no, cas tub pheej tsis los aim tsis los ua? Yog tub tsis kam los ua no ces koj puas kam muab rau kuv ua no na los? Zoo li lub cav tsheb uas koj tsis ntxuav ces yuav tsis zoo es koj puas kam? Ces kuv thiaj hais tias, Kam kawg mas, no li cas los kuv yeej kam, li cas los yeej li ntawd. Ces sib tham sib tham li no, ces ua rau kuv zoo siab vim kuv tau txiv ntxawm txoj kev hlub. Ces txiv ntxawm los yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab na, nws yeej yog neeg muaj nyiaj, nws yeej yog neeg uas nim no muaj nyuaj muaj twm, muaj qaib muaj npua coob coob thiab. Ces txiv ntxawm txawm aim kuv tag hmo ntawd ces txiv ntxawm tias, Nyab, koj tuaj lawm nram tsev, kuv muaj yam khoom yog tias haum koj siab koj tsis thov xwb los tseg. Yog tias koj hais txog taij txog ces kuv yeej muab tau rau koj kawg. Ces txawm sib tham sib tham li no, ces txiv ntxawm hais li no rau kuv los kuv yeej zoo siab ces kaj ntug tag kis. Ces txiv ntxawm txawm nug tias, Nyab, es tag kis koj yuav mus dab tsi? Kuv tias, Tsis mus, nyob xwb. Ces txiv ntxawm txawm tias, Yog nyob xwb no ces no nrhiav caij kuv tuaj ntsib koj. Kuv tias, Aw, tau kawg. Ces txiv ntxawm txawm hais tias, Nyab, neb twb tsis muaj ib qho dab tsi li, koj tus me nyuam nrog nraim koj xwb es yuav ua li cas? Ces txiv ntxawm hais no rau kuv ces kuv tias, Ab txiv ntxawm, twb muab niag txhab pob kws tod ces yog koj muaj siab tiag los wb mam mus tom txhab pob kws xwb. Ces txiv ntxawm txawm tias, Nyab, muaj siab tsis muaj, hais tiag thiab dag los koj yeej paub lawm. Ces kuv txawm hais li ntawd, tab sis hnub ntawd ces txiv ntxawm kuj tau tuaj, tiam sis me nyuam kuj quaj quaj ces kuj tsis tau muaj txoj kev mus pw ua ke thiab. Ces kuv thiaj hais rau txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, yuav kom zoo koj thiab kuv wb siab ces ntshe yeej yuav kawg hmo ntuj xwb es seb koj xav li cas. Ces txiv ntxawm txawm tias, Ua li ntawd los tau mas nyab, wb mam li sib ntsib hmo ntuj xwb. Ces nyob rau hmo ntuj uas yog hmo thib ob ces txiv ntxawm rov qab tuaj na. Txiv ntxawm rov qab tuaj, tab sis txiv ntxawm kuj tuaj lub caij lig kom me nyuam tsaug zog xwb, ces kuv txawm sawv los txiv ntxawm wb pw rau ntawm txaj qhua. Ces yeej tau fais lam lug, tau fais nra paug xwb. Ces txiv ntxawm tias, Nyab, hle kiag koj daim me tiab mog, hle kiag koj daim tiab kuv thiaj li pom tseeb. Kuv niam hle los kuv daim me tiab, tib lub me paum ncov qe, paum zoo nkauj kheej kheej o o rau tawv xwb. Ces txiv ntxawm niam hais rau kuv tias, Nyab, koj puas paub tias koj yam khoom no yog ib lub me pov haum nyiaj pov haum kub no na? Kuv tias, Tsis paub. Ces txiv ntxawm tias, Koj puas paub tias koj tus kaus ple no na, nws zoo nkaus li ob daim paj noob hlis es sib tuav xwb mas zoo nkauj. Kuv pom lwm tus mas lawv cov ple mas tsis zoo nkauj li koj tus no tiag. Ces kuv txawm nrhab ceg zoo zoo, nrhab thiab caws tib si. Txiv ntxawm txawm maj mam muab kuv yaim, maj mam muab kuv qob, muab kuv nwj kuv hnia ib tog me me tuaj. Thaum lub sij hawm txiv ntxawm muab kuv hnia li no, ces txiv ntxawm hais rau kuv hais tias, Me nab, sim neej no cas koj niam yog kuv ib tug nyab es koj niam kam nrhab rau kuv ua li no? Ces kuv thiaj tias, Txiv ntxawm, tsis muaj dab tsi os, nim no yog hais tias koj txaus siab rau kuv li kuv txaus siab rau koj, kuv yeej kam kawg. Tsis yog tias koj xwb thiaj kam, kuv los yeej txaus siab rau koj, tsis yog koj yuam kuv kuv yuam koj nawb mog. Ces wb sib tham sib tham li ntawd no, ces txiv ntxawm wb pheej sib aim ke aim ke tham, ces pheej piv piav pem li no thiab. Thaum uas lub sij hawm wb piv piav pem zoo li no ces txiv ntxawm txawm tib nyuag xoom tib nyuag xoom mas yus yeej hnov tau tias tej niag chom tej niag chom xoom tuaj rau yus. Ces ua rau zoo nyob ces yus luag ntxhi, txawm yus nyob rau lub vaj lub tsev xwb los yus yeej muaj txoj kev zoo siab lawm. Ces txiv ntxawm wb mas yeej rau siab ntso cuag nkaus li nees sam cos xwb na. Wb yeej muaj txoj kev hlub kev nim no sib nco sib tshua loj loj li no lawm. Ces nws hais tias nws xav kom yus yog nws tus me niam tsev los yus yeej hais tias yus xav kom yus yog nws tus niam tsev thiab. Ces wb txawm tau sib ua hmo ntawd ib hmo ces tau peb teg. Thaum wb sib ua hmo ntawd tau peb teg ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv tias, Nyab, yuav ua li cas es thiaj li yuav tsis nco, yuav ua li cas thiaj yuav sib tso sib tseg tau na? Ces kuv tsis paub xyov kuv yuav teb li cas rau txiv ntxawm. Ces muaj ib hnub uas txiv ntxawm txawm hais rau kuv tias, Nyab, coj koj tug me nyuam mus rau niam pog thiab txiv yawg lawv zov. Vim tias koj niam twb yuav ib tug txiv yawg tshiab lawm ces coj mus rau koj niam lawv zov. Ces kuv tias, Es kuv twb tsis paub mus ua dab tsi. Ces txiv ntxawm txawm tias, Es koj kuj hais tias koj mus de dib no mos, caum kuv cov nyab nej mus de dib no mos. Ces kuv txawm xav zoj ces kuv tias, Ab, ua li ntawd los ua li ntawd. Ces kuv kuj tsis yog nrog nws cov nyab na, kuv nrog nws xwb, wb txawm mus de dib nyob rau pog tim lawv daim teb. Thaum wb mus de dib nyob rau tim lawv daim teb ces nws kuj zoo ib qho hais tias nws mus txog ntua ces yus de dib tsuag tsuag los nruab hnub nruab nrig tav su nrig xwb. Ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv tias, Nyab, es koj puas kam muab rau kuv na? Kuv tias, Txiv ntxawm, no kuv twb tsis tau da dej a, kuv twb tsis tau da dej es xyov puas yuav zoo muab rau koj tiag. Ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv tias, Nyab, kav tsij muab kiag los mas, koj tsis muab es koj tseem tos rau leej twg na los? Kav tsij muab kiag rau kuv. Ces nws txawm hais li no los, thaum lub sij hawm nws hais li no rau kuv ces txawm ua rau kuv hais tias, Es kuv twb tsis tau da dej ne. Ces nws tias, Kev hlub tsis yog da dej thiaj li hlub tau. No qhov tseeb tiag yog los ntawm koj thiab kuv wb ob lub siab xwb es kav tsij muab kiag rau kuv. Ces wb sib tham sib tham li no, ces nws hais rau kuv mas nws hais zoo zoo, lo me lus mos luag ntxhi, lo me lus mos zoo kawg nkaus li rau kuv. Thaum lub sij hawm nws ua li no, ces nws muab kiag kuv lub me paum nrhab los, pom kiag kuv lub me tsib ple rau ntawd. Ces nws hais rau kuv tias, Nyab, kuv yeej hais tsis dag, kuv tsis yog kuv lam qhuas koj. Koj yeej yog ib tug nyab uas khoom zoo nkauj tshaj plaws thiab koj lub ntsej muag los yeej ntxim hlub tshaj plaws. Peb ua poj niam nyob yog peb yuav txiv ntxov ntxov ces peb yug me nyuam tag los peb tseem zoo zoo nkauj tseem ntxim ntxim hlub. Txawm tsis ntxim hlub rau peb tus txij tus nkawm lawm los tseem ntxim hlub rau lwm tus sab nraud kawg li. Ces kuv xav li no, ces txiv ntxawm wb txawm sib hlub sib aim sib kov sib ua li no tag. Thaum uas wb tau muaj txoj kev li no tag ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, Nim no nyab, txoj kev hlub tsis yog hais tias yuav hlub los ntawm lub me paum rab me qau xwb. Yuav tsum yog yus hlub es los ntawm yus cev nqaij daim tawv tiag tiag xwb nawb mog. Wb sib tham sib tham li no, ces kuv txawm ev tau ib kawm dib, lub caij ntawd mas nplej tab tom txhawv tshaws pib siav, ces cov me dib tab tom laus qaub tsawv, ces wb txawm nim no ev tau ib kawm dib rau kuv, ces los txog ces kuv txawm los ua su noj, noj su tag mam mus tos me nyuam. Thaum kuv mus tos me nyuam los txog li no, ces kuv muaj qhov ntshai tias txiv ntxawm wb ua ke heev dhau lawm, tsam muaj ib hnub twg es lawv sawv daws pom los yog lawv sawv daws paub ces ntshe kuv tus txiv haj yam yuav tsis yuav kuv. Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv yawg tshiab nkawd hais tias, nim no nkawd puas kam zov kuv ob tug me nyuam, es yog nkawd kam no ces kuv yuav tuaj mus nram kuv tus txiv no na. Ces kuv hais li no rau niam pog thiab txiv yawg nkawd ces niam pog tias tau kawg mas. Ces tsaus ntuj ces wb tus kwv mam tuaj pw zov tsev zov qaib tim tsev xwb, ho nyob li kuv ob tug me nyuam ces pw nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd. Tab sis ntua lawv sim neej no, yus mus txog ntua ntawm yus tus txiv qhov chaw ua hauj lwm, es luag niam muaj luag ib tug hluas nkauj, es luag niam noj los noj sib pub, es mus qhov twg los niam mus ua ke mus sib khawm ua Hmoob tu tu siab kawg li. Txhob xav xwb, koj yim xav yim ua rau koj mob siab, koj yim xav yim ua rau koj lub tswv yim tag. Ces nim ua rau yus lub siab lub ntsws ces niam puas tsoj puas tsug, es kuv mus tshwm plaws xwb kuv tus txiv niam hais rau kuv hais tias koj tuaj dab tsi na? Nim no nram no twb tsis yog koj qhov chaw ua hauj lwm, twb tsis yog koj txoj kev tuaj es koj tuaj ua dab tsi? Ces kuv tias kuv nco nco koj es kuv tuaj xwb mas. Ces nws hais tias kav tsij los mus tsev na, yog tsis li ntawd ces koj thiab kuv wb yuav tsis muaj tag kis lawm. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias ntuj, koj niam tias tsis muaj tag kis es yog li no txhais tau li cas? Ces nws hais tias kuv muaj ib tug hluas nkauj nyob nram no wb yeej ua ua ke lawm, yog nws paub tias kuv muaj poj niam ces nws yeej yuav los yuav kuv xwb. Ces kuv tus txiv muab kuv ntiab los ntiab, muab kuv thawb thawb nraub qaum, thawb kuv lub pob tw ces tias kom kuv nim no cia li tsum xwb, kom kuv cia li los mus tsev. Thaum lub sij hawm kuv yuav los mus tsev ces kuv quaj quaj rau kuv tus txiv los kuv tus txiv tias kom txhob quaj, kim nkim kua muag xwb. Es txawm kuv yuav quaj los yeej pab tsis tau, tsis quaj los pab tsis tau, es kom kuv cia li tsum. Ces yeej tu siab kawg nkaus na, txoj kev tu siab ces yus yeej tu siab kawg nkaus li. Ces kuv quaj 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 ces kuv los txog ntua pem tsev no, kuv hais tias tas tseeb, sim neej no yus hlub nws npaum no na, nws twb tsis hlub yus kiag li. Ces cia yus yeej meem los ntsib yus tej me hluas nraug tshiab, yeej meem ntsib ncaj tus twg deev tus ntawd xwb ntag. Ces kuv muab qhov chim chim siab li no ces kuv yeej tsis hais dab tsi li lawm na. Thaum lub sij hawm uas kuv tsis hais dab tsi li no ces kuv txawm kav liam, kuv los txog pem tsev no ces kuv tos kiag me nyuam los rau tim tsev no xwb. Ces kuv yeej tu tau qaib coob coob thiab ces kuv npau taws kuv los tua qaib noj, kuv los nim no yuav tshuaj tha yuav tshuaj pleev. Thaum lub sij hawm ib tug poj niam nws nyob nyob nws cia li txawj los tha plhu, cia li txawj los ua zoo nkauj. Tej zaum nej yuav xav hais tias yog vim li cas, tab sis nyob li ntawm kuv mas kuv xav hais tias yog kuv hloov siab los hlub kuv tus kheej. Peb ua neeg nyob thaum yus paub rov qab los hlub yus tus kheej lawm, txhua yam txhua tsav txoj kev zoo yuav nkag los rau yus xwb. Thaum kuv tus txiv ua rau kuv chim chim siab, kuv thiaj li txiav txim siab hais rau txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, Nim no yog koj hlub kuv tiag tiag, kuv hais dab tsi koj puas kam? Ces txiv ntxawm hais no na, kam kawg mas txiv ntxawm yeej tsis muab kuv hu nyab li os, txiv ntxawm muab kuv hu mas hu tias me naib xwb os. Ces kuv tias txiv ntxawm, koj twb laus li ko lawm, yog li no yog kuv xav tias kuv yuav koj no koj puas kam yuav kuv na? Ces txiv ntxawm hais tias, nyab, koj twb tsis tau nrauj txiv, koj yuav hais tej lus ko rau kuv ua dab tsi na? Thaum twg koj nrauj txiv nrauj tu kua lawm koj mam li hais tej lus ko rau kuv na mog. Kuv chim chim siab tas zog, kuv tias txiv ntxawm, koj paub tias koj tus tub na, kuv mus es nws ua li no li no, nrog hluas nkauj li no li no rau kuv pom, es ua rau kuv chim chim siab thiab ua rau kuv mob mob siab na, koj puas paub? Ces txiv ntxawm tias mob siab tau li cas no, txhob mob siab, tig loo los hlub kuv tus kheej los ua zoo rau kuv tus kheej. Kuv tias ua li. Ces kuv txawm nim no pheej nrog txiv ntxawm ua nkauj ua nraug, ces wb muaj txoj kev sib daj sib deev li ntawd los tau ib me ntu tom qab. Thaum wb muaj txoj kev sib daj sib deev li ntawd los tau ib ntus ces zoo li niam ntxawm yuav paub los txiv ntxawm pheej tsis hlub niam ntxawm li lawm lauj. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ces niam ntxawm ua phem tas zog, ces niam ntxawm hais tias, nim no tos niam ntxawm ua phem rau txiv ntxawm thiab los txiv ntxawm ua phem rau niam ntxawm ua ntej. Ces lub neej no tsis hais luag hais yus, thaum yus tham tau ib tug tshiab lawm ces tus qub yus yeej tsis xav hlub tsis xav hais zoo rau lawm nawb mog. Txhua yam txhua tsav yuav hloov mus raws caij nyoog, yuav hloov mus rau txhua qhov txhia qhov chaw uas koj xav hloov. Ces kuv txiav txim siab tsis hlub tsis tshua txog kuv tus txiv li lawm. Kuv hais tias cia nws yeej meem ua kom txaus txaus nws siab nws ntsws, yeej meem ua kom txaus txaus tag ib puas tsav yam ib puas nim no xav la phav. Ces kuv tsis hais li lauj, ces kuv los tha tha tshuaj, kuv paub ua zoo nkauj, kuv paub hlub kuv tus kheej. Thaum no yus los mus tsom iav, yus me nyuam loj tag yus yeej xav tias o, es kuv twb zoo nkauj thiab ne, cas nws ho tsis xav hlub kuv mas. Thaum lub sij hawm zoo li no ces yeej ua rau yus kuv khuv xim hais tias ua cas yus twb zoo thiab es cas nws pheej tsis xav hlub yus. Thaum no ces kuv tus txiv ces nws txawm ua ua, ces tus hluas nkauj ntawd muaj kuv tus txiv me nyuam los ces nws txawm coj los yuav ntag lauj. Thaum nws tau coj los yuav ces kuv hais rau kuv tus txiv tias me koj txiv, xav zoo zoo nawb mog. Ua ntej koj yuav txiav txim siab, kuv hais rau koj tias lub neej yuav puas los koj yog tus rhuav xwb, es seb koj yuav hais li cas rau kuv. Ces kuv tus txiv tias koj nyob, thiaj li hais tias koj nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kuv tsis yuam. Sim neej no thaum luag muaj ib tug tshiab ces yus yog niag qub xwb yeej tsis muaj nuj nqis. Kuv thiaj xav tias kav liam, yog li no ces nws hais tias nws tuaj yeem tso lub tsev rau kuv thiab tso ob tug me nyuam rau kuv. Ces ob lub tsev los, lub tsev no thiab ob tug me nyuam, ces kuv yuav tag nrho. Dhau qhov ntawd los mus lawm kuv thiaj li xav tias ib tug neeg thaum yus tag hlub rau nws lawm nws tsis hlub yus los kav liam. Wb thiaj txiav txim siab hais tias yog li no ces cia wb sib nrauj. Thaum uas wb sib nrauj tag, kuv nyob kuv lub tsev, txiv ntxawm wb txoj kev hlub mas haj yam zoo tshaj qub, haj yam loj tshaj qub. Tiam sis mas yus xav tias yuav tham txiv ntxawm xwb es ho puas tsim nyog yus nrauj txiv ib zaug los. Ces kuv txawm xav xav li no, kuv thiaj txiav txim siab hais tias ua siab txhob tham txiv ntxawm. Ces kuv thiaj li muab txiv ntxawm tso tseg, maj mam tso zuj zus, tso zuj zus. Ces los txog rau lub sij hawm thaum kawg no, kuv kuj los mus ntsib tau ib tug txiv tsev los yog ib tug me nraug nrab Hmoob Mes Kas thiab. Nws yeej hlub kuv tshaj plaws, ua txhua yam txhua tsav rau kuv. Wb los sib ntsib ib zaug nyob rau xyoo 2019. Ces wb yeej tseem sib hlub los txog rau tam sim no, tiam sis vim muaj tus kab mob COVID-19 no xwb. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv xav qhia rau nej hais tias kuv twb xam phaj tau lawm, tiam sis kuv tsis tau visa xwb. Lawv tseem tias tos luag ib hlis ntuj seb puas yuav tau visa li cas, qhov ntawm no kuv kuj tsis tau paub thiab. Yog li no kuv muab zaj me neej ntawm no coj los mus tham thiab pib los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.